Kama buru? Urang mamburu di ateh tu. Dah lah, pai lah. Nah. Ma ko Badia, ndak bakaja urang tu. Oi, iyo rancak kudo ko yo. Kudo-kudo apo, nak mancaliak mato ang tu. Nampak ado mangecek jo anjiang. Mangecek kudo tu. Tahu kan ajaran anjiang tu ah. Ma, gue bana gua. Caliak tu, caliak tu lah betul. Ma. Ini lah ilang. Bagus ni. Ah, jangan suka ko. Babi gadang. Babi gadang. Oi awan baguluang, usahlah turun juo, lah kuyuah bahujan, basah dek aia mato, ibo hati den ibo, tapi apo ka dayo, alah nasib cinto kito. Oh, dari ma? Itu dari bawah, maliek urang baburu. Alah. Manga siko, Bang? Ndak ado ko manunggu-nunggu urang nyo, nyo bajanji ka kamari, tapi ma nyo ko? Di pataruannyo sajo di siko. Iyo. Di kama ko, ko nunggu na urang. Nah, itulah di siko, salah dulu nak, Bang. Iyo. Cari-cari nan ka aman, kawan. Ayo tu. Cik, aku tu. Batu ni. Batu cincin. Ah, manga batu iko baribo. Woi, tadi ado babi di siko urang, eh. Ah, nyo kalisau di siko, wah. Takah dia untuang kok lai ka mujua, bilo masonyo kito basuo, sadangnyo areh tali jo guguah, batarek rotan kini jadinyo. Babi, eh, babi. Oi, capek lah, oi. Capek, oi, oi. Oi, babi. Kama lah ko nan urang ko nak. Lah jam sagiko lah nyo bi tibo lai. Padahal nyo bajanji jo awak. Iyo, jam bara hari? Ndak ado lo bawa jam tu. Jam 10 lewat lah hari. Ah, lah jam 10 ah. Ya Allah. Kalau si Arif jaleh, mungkin nyo sadang kasakitan tu. Andaknyo awak tadi ka rumahnyo tu mancaliak. Iyo, andaknyo iyo tadi. Urang di sikonyo ko, pas di siko bana-bana. Oh iyo, mamanjek apo tadi, pas mamanjek kan lalu babi. Iyo. Ah, mungkin nyo pas lah kanai tu langsung sempat juo nyo mamanjek tu. Heeh. Ah, aden kan lah pas bana di ateh langsuang. Iyo, partamo tadi mah. Ah, aden lah tahu jo garak-garik. Jadi, tibo den capek di ateh. Ah, ndak picayo jo kato den, nampak. Aduh. Ah, ini sasak sungai lah. Sungai tu deh. Ya, deh, deh. Lamo bana. Iyo, sasak bana. Banyak ni kalua kan. Oi, alah.